Dau, da chi'n bod yn arwain ar y llwyfan trwy'r bore. Mae wedi bod yn gystadlu brwd yna, do. Wel, yn gystadlu brwd, ond ar wahân i hynny. Wel, y chwa o awyr iach, yn gweud y gwir, chybod fel mae'r byd heddiw yna, bod pobl ifanc yn mudiad y ffermwyr ifanc Cymru, a phob ffermwyr ifanc eraill, yn gallu dod a diddori gen y lleidfa. Nid yn unig efo'r dechneg a'r ddawn arbennig sy'n gynnon nhw, ond ar gwen amrhysiadwy yna sydd ar wyneb pawb. A mae'r mae hynna'n digwydd flwyddyn yn ôl flwyddyn wrth gwrs, mae hwn wastad yn gyfle i weld y gorau o'r ffermwyr ifanc. O'n hollol, a mae'n iawn bryd iddyn nhw'n cael eu lle ar y cyfryngau, ynddo, maen nhw'n dda, maen nhw'n fobl ifanc, dawnus tu hwnt. A chwa maen nhw'n wrth i fod, a lle allwch chi gael gwell lleoliad na'r ddiar fawr yma yn Aberystwyth sy'n mynd allan, mae myfyrwyr yma bob dydd o'r wythnos, ond mae ffermwyr ifanc yma ar y pen wythnos, a mae rhoi chwa o awyr iach y lle hefyd. Mae'r Eisteddfod heddiw wrth gwrs cyfle i'r goreuon gystadlu yn erbyn y gilydd, ond wrth gwrs mae'r clybiau yma'n cystadlu ac yn cynnal gweithgareddau drwy gydol y flwyddyn. Mae hynna'n rhywun mor bwysig mewn ffordd. Hollol, a mae'r safonau, ewch chi fyna gynne, rwy'n i galw un Eisteddfodol, gystadluaeth yr 1905, unrhyw gan o aeth Meirion Williams. Anrydeddu yn cyfansoddwyr ni a'i cyflwyno nhw i'r cantorion ifanc, a tra fydden nhw'n wneud hynny, mae fydd y pethau mae'n dal efo ni, ynddo. Wrth gwrs, yn ddiweddar, oedden ni'n clywed yn y newyddion bod mudod y ffermwyr ifanc wedi ddim wedi cael gymaint o grant eleni. Felly, ydy hwnna wedi bod yn unrhyw drafferth i'r mudiad? Wel, mae wedi bod yn drafferth, a mae'r mudiad yn derbyn bod gyfryngau chybod ar hyd a lled y byd, a chi'n gwybod, cadw'r pres wan, a mae yna lai ohono fo fynd o amgylch. Ond dwi'n meddwl i bod nhw wedi gwneud apel a bod Llywodraeth, os mynnwch chi, wedi gwerthfawrogi hynny. Ac mae nhw wedi cael peth o'r pres yna, ac o'n nhw'n feddwl yn ôl ynddo. O fyddwch chi fydd rhain byw ych chi, wath mae gan y bobl a'r cyhoedd feddwl y byd ohonyn nhw. Ac nes i sôn heddiw wrth bo fi'n arwen ynddo ar ôl cystadliaeth dan 6-20. Oedd hi'n ardderchog ynddo. Pwy all beidio anoddi y fath dalent yna? Da chi wedi crybwyll rhywyr cystadlaethau sydd wedi bod yn barod bore yma, pnawn yma, os yna unrhyw perfformiad neu cystadlaeth sy'n sefyll allan i chi fel yn ychydig fwynhau'n enwedig? Wel, dwi ar y ffordd eisiau Bemro nawr, mae rhaid fi fwyna fydd hanner wedi pedwar. Wyddoch chi be, o'n i'n cystadlaeth ola, be sy'n ei chyflwyno alawerin, wyddoch chi be? Oedd hi'n anfarwol, a gobeithio bod y Eisteddfod mynd i fi ymlaen, a dwi'n siŵr bod chi'n dyrfa bobl sy'n yma. Mae'r tŷ'n llawn, a llawen i fydd pan gweler tŷ yn llawn yn. Dych chi officer Benfro rwan, beth sy'n digwydd heno? Mae y boes y frenni yn datlu pen blwydd, yn ei bod wrthi trwy'r wythnos, chi beth braf eto, hen barti boes y frenni, mwy neu lai wedi marw, ond bobl ifanc wedi gweld eisiau ail chodi hi fyny, ar ei pen blwydd yn 75 blwydd oed. A ben well, welwch, chybod, so well gen i na pres periw, mod i wedi cael dwrnod wedi heddiw. Pobl ifanc yn prynhawn fan hyn, a pobl ifanc yn codi cor 75 wedyn. Pai a wad na gosna ddyfodol i bobl ifanc Cymru. Well, dai, a gamethyddiaeth efo hynny. Mwynewch cyngerdd eno. Na'i ngorau glas.